Azul i tal i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin. Aql-aɣ srid si taddart.tv. Ass-agini, ma nexdem tasgilt-agini, xaṭer taswiɛt mačči d tin yelhan di tmurt, anfafad-agini, Covid-19-agini, s wudem-agi-ines ajdid Delta, ixdem ayen yeɛni ur nessin ara. Nezmer kan ad d-nini wid neɣ tid iruḥen, ad sen-nini iɣsan-nsent, iɣsan-nwen di talwit, tabɣest i twacult umi iruḥ yiwen neɣ yiwet. Tabɣest tameqqrant. Atan ihi ass-agini ad nawi kan ameslay, nebɣa ad nseddu, ad nselḥu ameslay, akken amek ad nefk tayet, tayet ar tmurt, akkenni ad nezger taswiɛt-agi iqerḥen aṭas, aṭas. Ihi, ass-a, aql-aɣ yid-neɣ ass-agini inebgawen, newwi-d tidukliwin, lakked gma-tneɣ diɣen tikit, Ɛumar Cebbala, netta i yellan ɣef uqerru n tɣiwant Umecras, le maire de la commune d'Umecras. Ihi, yid-neɣ gma-tneɣ Meṣṭafa Mellal, netta i yellan ɣef uqerru n tidukla Solidarité Larebɛa n At Yiraten. Yella diɣen tikit gma-tneɣ Farid Cirifi, Farid Cirifi i yellan diɣen tikit, nezmer ad d-nini d aqerru wis sin, diɣen tikit porte-parole tidukla Umecres Canada, Solidarité Umecres Canada. Akken yella diɣen tikit gma-tneɣ Meṣṭafa Bentumi, kif kif, d yiwet tdukli netta d Farid. Si tmurt, diɣen tikit nesɛa tidukla Asirem, illa gma-tneɣ Ḥamid Bentumi, diɣen tikit, illa diɣen tikit Ɛumar Bentumi, i yellan s tuddsa, i yellan i tuddsa-yagini, tidukla-yagini, Asirem, si tmurt. Ayen, axaṭer aṭas n leqdic i yellan, meḥsub yella usaka, donc là un pont, syagini, s iminigen ar tmurt akken ad fken tayet. Ayen tadwilt-agi nebɣa ad nefk aṭas tayet, amek ad nejmeɛ idrimen, ad nettwali amek ara nexdem akkenni taswiɛt-agi iqerḥen ad d-tas fessuset. Akken qqaren, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen aṭas, aṭas, ad d-fkeɣ ameslay i yal yiwen seg-sen, ad d-inin d acu-ten, ismawen-nsen, diɣen d acu leqdic xeddmen, akka tura, akka deg dqiqa ar dqiqa d nnefs. Akka, ad nezwir s wid yellan si tmurt, ad nefk ameslay i gma-tneɣ Ɛumar Cebbala, netta i yellan ɣef uqerru n tɣiwant Umecras. Atan umeslay ar ɣur-k, a Dda Ɛumar. Ok, axir fell-awen, akk ad akk-d-isel, akk ad akk-d-isemḥasen. Tanemmirt-ik a xuya Lmehdi, à chaque fois, ma yili le problème, tettruḥuḍ ar les problèmes kli yellan di tmurt. Donc, quand même la communauté étrangère, puisque tabaɛ-iken dinna ɣ-d-slen. Donc, nekkini akka d-nniḍ akka, d aselway n tɣiwant Umecras. Akka tettwaliḍ lehlak-agi i ɣ-d-ixedɛen akka, parce que, yani, même nekkni ur numin ara cci-agi. Aṭas, aṭas n lɛibad, depuis la première, la deuxième vague, nna-yas a wlidi, nǧeɛ dayen. Même après mi d-nulfan les trois, les premiers cas de Covid-agi, Delta-agi, ur tefra fell-ak lɣaci, neqqim mahmer di tmurt, xaṭer il faut reconnaître. Donc, qqimen di tmeɣriwin, qqimen di les réceptions. Donc, yiwet tikkelt, c'est-à-dire, le nombre des hospitalisés, il a augmenté à un point incroyable. Mbeɛd ad nsel deg uxxam-inna xemsa, deg uxxam-inna rebɛa. Donc, ça a pris de l'ampleur d'une manière, tu peux pas, yani, imaginer amek truḥ la vague-agi, la troisième vague-agi. Donc, même les actions, mačči les citoyens ǧǧan stehzan, acu, mais ça nous a pris à dépourvu. À dépourvu. Donc, nekkni leqdic-nneɣ, on a, zemreɣ ad k-d-iniɣ, on est la première commune i ixedmen leqdic ameqqran ɣer la daïra ikelli, i d-yeffɣen avec une déclaration, yani, commune, par rapport à certaines décisions i yellan di la wilaya Tizi Ouzou. Même si neṭṭef des décisions, yani, weḥd-nneɣ, parce que uksawen, ur ẓriɣ ara ma yella ur sen-d-ḥṣan lmeɛna, neɣ aselḥayen ddeɛwa bac akken ad rebḥen lweqt. Donc, nekkni dagi au niveau la région, akin la daïra n Boni, les quatre maires ndukkel, nettemcawar, nettemsawal. Donc, c'est de là i nexdem la réunion-nni tamezwarut, anga on a pris certaines décisions par rapport à l'interdiction de certaines choses, par rapport au rassemblement des gens et tout. Mais nekkini, en tant que responsable, la Pichou Mecras, walaɣ belli netta ntabaɛ les réseaux sociaux, walaɣ belli lɣaci-nneɣ ur friḥen ara s wayen nexdem di la daïra, di la réunion, la daïra n Buɣni. Donc, c'est pour ça, azekka-ina, jemɛeɣ-d akk lɛerc Umecras, les comités de village. Ḥkiɣ-asen d acu yellan, ḥkiɣ-asen d acu la réponse des autorités uksawen aɣ-d-qqaren par rapport au confinement. On n'a pas de prérogative bac akken ad nexdem le confinement. Donc, dinna, nekkini, nekkni votan fell-aneɣ lɣaci. Donc, les décisions, on les prend avec les représentants lɣaci. Donc, c'est les comités de village. Nejmeɛ, à la majorité, on a pris certaines décisions. Anga neṭṭef le confinement entre 15 heures et 6 heures du matin. Donc, Aytmaten, zemreɣ ad nuɣal ɣef wayagi-nni taswiɛt? Meḥsub leqdic-agi txedmem akken ad tgerrez teswiɛt, ad nuɣal ɣer ɣur-k a Dda Ɛumer. Ad nefk kan ameslay akken ad d-inin, ad nɛeddi ɣer gma, watmaten-nneɣ i yellan si tmurt diɣen tikit, Asirem, tidukla Asirem Umecras, yella gma-tneɣ Ḥamid Ben Tumi akked gma-tneɣ Ɛumer Ben Tumi. Atan umeslay ar ɣur-wen, awal d amecṭuḥ kan ɣef leqdic-nwen, ismawen-nwen. Ar ɣur-wen. Mselxir fell-awen. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leqdic-agi i d aɣ-d-theggam akka si Kanada dagi ar tmurt. Leqdic ɛla kulli ḥal, barakallahu fikum. Aql-ikum ula d kunwi thelkem kter-nneɣ. La Covid-agi iḍur akk ddunit merra. Mi d, ɛla kul yiwen, ɛla kulli ḥal, yettwali kan anida iɛac. Ama win akka i d-yenna gma-tneɣ Ɛumer Cbala, ixdeɛ neɣ d aɣ-ixdeɛ dagi, Covid n ubrid-agi. Lexdeɛ i d aɣ-d-ixdeɛ, ur nebni ara fell-as. Mi tura nekkni, ɛla kulli ḥal, leqdic-agi, swis ad nqeddec, akken d taswiɛt nekkni ad tt-nqabel. Ay Rebbi di lɛawen-nneɣ d aya. La nekkni, la kunwi, s kan wigi iqeddcen irkelli. Tanemmirt. Acu sɛiɣ wen-t-id-iniɣ. Tanemmirt tameqqrant. Gma-tneɣ Ɛumer Ben Tumi, d ɛti mazal ad iwali akka d amecṭuḥ, kan akka. Tamezwarut, mselxir fell-awen, ɛeslama-nwen, dukli akka ma tellam akka ifli dinna. Tura akka ma akka, nekkni aql-aneɣ neffeɣ-d bénévole akka, ad nqeddec, fhem, ad nqeddec ayen umi nezmer. Ayen umi nezmer aql-aneɣ ad t-nxeddem. Taswiɛt ad tettwali mačči ḥercawet mliḥ mliḥ. Asma yeɛni aql-aneɣ ad nsawal irkelli, yeɛni lɣaci akka llan kra, akka ddan-d irkelli kud-nneɣ irkelli, ɛṭihen ṣṣaḥa. Nekkni daɣen ad nesɛu lǧehd, daɣen tefkam-aneɣ daɣen kenwi d tinna afud d ameqqran, daɣen ɛṭikum ṣṣaḥa, aql-aneɣ yeɛni ad nettaktivi dagi. Hada wayen yeɛni sɛiɣ ad awen-d-iniɣ. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant. Gma-tneɣ Farid, Farid Cerifi, netta i yellan d aqerru wis sin, donc porte-parole di Antigui, tidukla Umecras Solidarité Canada. Azul fell-ak a gma Farid, atan umeslay ar ɣur-k. Azul akk fell-awen, azul s watmaten-nneɣ si tmurt, Mass Cebbala akked Ḥamid Ben Tumi, d gma-tneɣ nniḍen. Alors, akked wigad yellan dagi, que ce soit d Mustapha Mellal, que ce soit d Mustapha Ben Tumi, d aḥbib, d aḥbib tyerza. Alors, bon, awen-nniɣ akk azul fell-awen. Nekkni s tdukla Solidarité Canada. Azul fell-ak a Lmehdi, dɣa ad k-iniɣ tanemmirt, semmeḥ-iyi, tanemmirt i tedwilt-agi, tanemmirt i Taddart TV, ɣef wayen txeddem. Tanemmirt tameqqrant. Ad asen-iniɣ i yimsefliden i ɣ-d-yettwalin lawan-agi, azul fell-awen, azul fell-akent. Nekkni, Solidarité Amecras, d wigad, c'est une association i d-ilulen dagi di Canada. D tin iqeddcen, yeɛni l'objectif amezwaru, à l'origine, c'était le rapatriement des corps en cas de décès, ara nǧu Rebbi. Mais nettaf-d iman-nneɣ seg wigad iḥemmlen tudert, c'est que ma yili akkagi les moments difficiles, que ce soit di tmurt, que ce soit dagi, nettak-d afud, nettak-d tayet. Alors, nekkini seg yiwen i yellan deg iɛeggalen n l'association-agi, Solidarité Canada Amecras, anda yella umeddakel-iw tadagi, Mustapha Ben Tumi, anda yella aselway Rachid Yalalen, anda yella Nurdin Ɛmer Xuǧa daɣen comme membre, Kamal Ɛeccab, Kamal Ḥamya, Kamal Binakli, akked daɣen ad rreɣ tajmilt i wigad yeffɣen si lbiru, axaṭer lbiru-agi d ajdid akken teẓriḍ, wigad yeffɣen, yeffeɣ Racid Ɛmer Xuǧa qui était président, akked Massi Cebala i yellan daɣen comme secrétaire général de cette association. Ad sen-rreɣ tajmilt tameqqrant akkagi, ad ẓren medden anwi d iɛeggalen i yellan di l'association-agi. Nekni, yal ma ad d-tili akkagi taluft, nettqabal-itt. Llan les étudiants i yellan lmeḥwiǧat dagi pendant le Covid, ma tecfiḍ, nefka-d afus, yal yiwen akken umi yezmer. Nxeddem en coordination, nxeddem en collaboration akked les associations, daɣenni akked win yellan, comme avec les autres organisations comme le CKC, on a toujours été, toujours travaillé en coordination akked les organisations nniḍen. Akken i d aɣ-d-ssawlen daɣen, imi aɣ-d-ssawlen si tmurt daɣen, nettili daɣen i lmendad, nettili neggar-d akkagi afus n lemɛawna. Tessawel-aɣ-d tdukla Ɛli Zaɛmum. Alors, tagmat Ɛli Zaɛmum, d ayen umi nexdem dagi, nexdem une levée de fonds dagi di Canada. Nitni ferḥen, uɣen-d l'ambulance, nekni daɣen nefṛeḥ axaṭer nettekka, axaṭer daɣen on était quand même la courroie de transmission, ahat ass-agi si Canada, i wakken ad nessiweḍ tadrimt ilaqen i watmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ i yellan di lmeḥwiǧat di tmurt. Nekni, ça a été toujours comme ça, ma aɣ-d-yini yiwen ad d-yawi tikti yelhan, ad s-nini mreḥba s tikti i d-tewwiḍ. Meṣṭafa ata dagi gar-aneɣ, netta aɣ-d-yessefhem ahat amek tella teswiɛt. Tessawel-as-d l'association Asirem, yenna-yaɣ-d voilà, ta wacu i d-tenna l'association, nenna-yas mreḥba, a wi yufan ad d-nefk afud, et ce qui nous a motivés ad nennejmaɛ gar-aneɣ, i wakken ad neffeɣ, ad nexdem, ad nejmeɛ tadrimt neɣ une collecte de fonds, i ara nceggeɛ ar tmurt di teswiɛin-agi qerrḥen. D ayen kan i bɣiɣ ad d-greɣ tiɣri i yal tadukli yellan dagi, que ce soit di Kanada, neɣ di Fransa, neɣ di Lalman, neɣ di yal amkan di ddunit, di teswiɛin icuban tigad-agi, mi ara tettwaliḍ atmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ ɣellin am yizan di tmurt, yal yiwen ahat ad d-nbewwel tasa-s, il va faire autant. Nekni ayen akka nxeddem dagi, ahat c'est une goutte d'eau dans l'océan, mačči d, drus maḍi ara nxeddem ɣef wayen yettwaxdamen di tmurt, axaṭer wigad yellan di tmurt, atnan sur le, atan nitni i yellan di le front, akka d-yenna Monsieur Chebbala, nitni i iqublen taswiɛt, d nitni i iqublen lehlak dinna, nitni i iqublen le manque de moyens. Icebbeɛ Rebbi ad sen-nerr tajmilt tameqqrant, s kra n win yellan d ṭṭbib, s kra n win yellan d afremli, s kra n win yellan akkagi d les responsables d'association neɣ tɣiwanin, neɣ même les comités de village aussi daɣenni ilaq ara nettu ayen xeddmen irkelli, i wakken ad d-fken afud igerrzen, i wakken ad ɛawnen atmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ. Tanemmirt, semmeḥ-iyi ma ɛeṭṭleɣ fell-awen. Tanemmirt a gma Farid, tagi d tazwart kan, mazal gma-tneɣ Meṣṭafa ad d-yini ameslay-ines, lakud gma-tneɣ Meṣṭafa Bentumi. Donc, Meṣṭafa Mellal, netta i yellan d aqerru ɣef tiddukla Solidarité Larebɛa n At Yiraten, ula d nutni daɣen tekki-d syagi si Kanada, ttaken tayet, ad jamaɛen tadrimt akken ad fken tayet ar tmurt. Atan umeslay usawaḍ ar ɣur-k a gma Meṣṭafa, ad d-tiniḍ ameslay-inek, akkagi dqiqa, 2 dqayeq, uqbel ad nekcem yeɛni ar uḥric ameqqran. Tanemmirt a Lmehdi, tanemmirt i leqdic-ik keččini d amezwaru. Donc, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen irkelli wid i d-iruḥen akkagi si tmurt. A Lmehdi yuɣ-aɣ-d les billets, mebla ma nedda di l'avion, aql-aɣ newweḍ ar tmurt. A rrbeḥ a tafat, ayen lɛali, ad nsel i lehdur-nwen, ad nsel i wawal-nwen, ncedha-ken ɛla kulli ḥal, u nettmenni ad naweḍ ar tmurt, ad ken-naf irkelli bxir wa ɛla xir, u ad iruḥ akk lhemm-agi. Donc, nekkini d aselway n tdukla n At Yiraten dagi Kanada. Tagini, c'est la deuxième collecte de fonds i nexdem, parce que nexdem déjà yiwet di tazwara asmi yebda la Covid en 2020. Donc, sawlen-aneɣ-d si tmurt, des bénévoles qui travaillent comme la main tendue deg At Yiraten, qui travaillent en étroite collaboration avec l'hôpital Larba, plus le Croissant Rouge. Sawlen-d, nekkni neqdec dagi, de bouche à oreille, on a fait tout ce qu'il fallait faire pour engranger un petit peu les caisses et aider At Yiraten. Ass-agi daɣen, c'est la même chose. Aql-aɣ nqeddec irkelli. Ça m'a fait plaisir d'ailleurs de voir toutes les associations i yellan dagi ɣur-neɣ di Kanada. Tagini c'est des valeurs nesɛa-tent, xas akken nruḥ si tmurt, mais newweḍ-d ar dagi, neqqim toujours avec les valeurs-nni, lemɛawna, la solidarité. Ça nous fait mal de nettwali atmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ, umi rreɣ des condoléances irkelli i twaculin-nsen, umi ruḥent terwiḥin-agi irkelli, ncallah ad ruḥent akk ɣer ṛṛeḥma, ɣer lǧennet, ncallah. Donc, d wagi d aqeddic-nneɣ, nekkni, c'est le rapatriement, l'association, l'objectif-ines, c'est le rapatriement. Ncallah, ur yettili ara win yemmten, ncallah. D ayen i d-neqqar tout le temps, ma yemmut yiwen, s-yeɛfu Rebbi, ncallah. Voilà, donc, c'est ça, leqdic-nneɣ dagini. Nerna-d yiwen leqdic nniḍen, ça fait depuis le début de la pandémie, nekkni nettwali mliḥ dagini acu iḍerrun. Tout le temps, nessawal ar tmurt, nettsensibiliser par rapport à cette pandémie ravageuse. Donc, akin ara ɣ-asiweḍ a Lmehdi, tanemmirt tameqqrant i leɛraḍa-agi. Yerbeḥ. Donc, mazal aseqsi wayeḍ i tdukliwin-agi-nni, anda tessawḍem s leqdic-agi-nni n tejmaɛt tedrimt, ma wwḍen ar tmurt, neɣ mazal, acḥal jemɛen, ma yella yetteddu, yedda umeslay, afud yella-d neɣ ala. Ilaq kan ad s-fkeɣ i gma-tneɣ Meṣṭafa Bentumi ameslay akkagi d amecṭuḥ, uqbel ad nekcem ar wayen qessiḥen, akkenni wigi ɣ-d-iṭṭafaren ad fehmen tamsalt. Tanemmirt, atan umeslay ɣur-k a gma Meṣṭafa, awal akka d ameẓyan akkagi zeddigen, tanemmirt-inek. Aql-ik d agugam. Mazal ur k-nsell ara. Iruḥ. Azul fell-awen. Ad k-d-nsel. Azul fell-awen akk, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Lmehdi. Azul fell-ak a Omar, ça fait longtemps nehdir ara. L'association Asirem, Monsieur Mellal, azul. Gma-nneɣ Cirifi. Donc, nekkini, Mustapha Bentoumi, responsable du volet social de l'association Canada Amictras. Donc, nqeddec dagi di Canada, l'association-nneɣ bɣir le rapatriement, donc nxeddem, ma yusan-d ijdiden ɣur-neɣ ar dagi nettɛawan-iten, nxeddem des activités sociales i yeqran, nxeddem la chorale, nxeddem akk ayen yeɛnan, meḥsub, bac ad ngardi les valeurs n teqbaylit. Et comme auparavant, avec le Covid-agi, neǧǧa imawlan-nneɣ di tmurt, neǧǧa atmaten-nneɣ di tmurt. Donc, avec les échos qu'on a eus, donc, nkumaṣa kan nqeddec akka, qeddcent akk toutes les associations, yeɛni, ayen nqeddec akk d wayen qeddcen di tmurt, ur d-yettban ara leqdic-nsen ɣer nekkni, nekkni ur nesɛi acu nxeddem. Ameɛna, quand même, ad nessiyi ad sen-d-nawi ciṭṭaḥ ayen umi nezmer f ayaki. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa a Mehdi. Tanemmirt tameqqrant, a gma Bentumi. Ihi, ad nɛeddi ɣer uḥric, yeɛni, wis sin, tagi d tawellaft i nebɣa ad d-nawi si tmurt. Amek i d-yettwali uselway n tɣiwant Umecres, lakked amek i tt-ttwalin diɣen tikit imeddukkal-nneɣ n tidukla Asirem Umecres. Tagi d tawellaft, yeɛni nezmer ad d-nini d tawellaft deg yiwet n tɣiwant, ameɛna nezmer ad d-nini n tmurt n Leqbayel. Akka, gma-tneɣ Ɛumar Cebala, ameslay ar ɣur-k, ad ɣ-d-tiniḍ tagnit amek tella ass-a. Axaṭer nettwali tiwellafin, ama di Facebook, neɣ les réseaux sociaux, mačči d ayen, meḥsub ur neggan ara uḍan, tiwaculin-nneɣ irkelli, d tiyessetmatin-nneɣ, atmaten-nneɣ, tid di lqerḥ ameqqran, ad nsel kan ad d-qqaren, yewweḍ leɛfu Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi. Ma ad ɣ-d-tefkem tawellaft, yeɛni, akken ad nẓer, yeɛni, d acu i yellan. Axaṭer nekkni ur nwala ara, mi kunwi ad ɣ-d-tefkem s wallen-nwen, s wayen teslam, slan imeẓẓuɣen-nwen, ad ɣ-tesfehmem tamsalt. D tamsalt kan ad ɣ-tesfehmem. Après, allalen, les outils, neɣ les moyens, ad ddun la troisième question. Atan umeslay ar ɣur-k a gma-tneɣ aselway Ɛumar Cebala. Ok, kini zemreɣ ad k-d-hedreɣ ɣef liḥala yellan di les quatre communes. C'est-à-dire, je vais me permettre ad d-hedreɣ ɣef les quatre communes. Parce que nekkni akked les maires, les maires n Boni d yiwen, c'est-à-dire nhedder s yisem n yiwen. Donc, y a pas de problème, nettemsefham, nxeddem les réunions chaque jour. Donc, liḥala diri-tt. Ayen yellan daki, mačči d asefqaɛ imeddukal-nneɣ, neɣ ukan ad aɣ-d-isemḥasen si l'étranger, neɣ ẓran, parce que sɛan akk les familles daki sawalen-d. Donc, nekkni la situation diri-tt. Donc, chaque jour, aql-ak ad tettwaliḍ, chaque jour, il y a les hospitalisations, chaque jour, lmuta, et ma truḥeḍ sur le terrain, parce que nettruḥu les maires-agi, soit les deux hôpitaux, donc liḥala diri-tt. Donc, ad teqqimeḍ, à tout moment, yekfa l'oxygène, il y a pas de moyen. Donc, c'est pour ça la peur-agi, parce que ma d-nehḍer tura, ma d-nehḍer f liḥala, ilaq ad nehḍer f les moyens. D les moyens i yeǧǧan, yukan nsa, nekkini nehḍer avec les médecins, qqaren awit-aneɣ-d les infirmiers, l'oxygène, d ayagi i yellan. On n'a pas besoin d'autre chose. Uma d ayen nniḍen, nezmer ad nqabel imuḍinen 100, 150, l'essentiel. Mais ma tafeḍ keččini, ad k-d-ittruḥu yiwen, ad k-yini di leɛnayt-ik ulac l'oxygène, à tout moment, baba neɣ yemma neɣ xuya ad immet. Donc, keččini, autant que responsable, c'est-à-dire responsable du citoyen-inek, ur tezmireḍ ara ad s-txedmeḍ lḥaǧa, neɣ ulac amkan di l'hôpital, neɣ ulac amkan, ad k-d-iniɣ amek i d liḥal. Yani, amen-iyi, lukan wa d-ifilmin l'état des lieux au niveau de l'EPSP Boni, semḥ-iyi, nekkni, ttiniɣ i win, on n'a pas, ur neqbil ara cci-agi, les quatre maires, ur neqbil ara cci-agi, parce que nwala imuḍinen di tmurt. Ça n'existe pas. Dans n'importe quel pays qui se respecte, ur tezmireḍ ad teǧǧeḍ imuḍan di tmurt, deg ubayas ar tmurt ad iṭṭes. Non. Donc, c'était pour ça, on a convoqué des réunions, on a fait bouger certaines choses. Tura ɣef leqdic nniḍen, puisque tagi d liḥala, bac kan nefka-d liḥala yellan actuellement. D liḥala n lefqaɛ. Liḥala n lefqaɛ. Wwḍen même, nekkini hedreɣ akked les citoyens, hedreɣ akked lɛibad n daki, même les portables ur ten-tteldin ara ṣṣbeḥ. Parce que juste ad teldiḍ aportable ṣṣbeḥ, c'est une annonce d'un décès. Et mi yemmut yiwen, akken ad terǧuḍ wayeḍ. Donc, les décès-agi uɣalen monnaie courante, c'est-à-dire nuɣal zik, lmut-agi tuɣal mara mara tesreḍ i yiwen, tura yuɣal Covid-agi, et encore zik ayɣer yella lefqaɛ. Parce que nekkni zik, imezwura-nni, c'était la catégorie vulnérable d imɣaren, et quand ça a touché des jeunes, c'est la panique totale. La panique totale. Gma-tneɣ Ɛmer, bɣiɣ kan ad k-fkeɣ aseqsi wayeḍ. Ass-agi aql-aɣ 28 di yulyu, 28 juillet. Mazal ulac les concentrateurs d'oxygène, mazal ixuṣ l'oxygène, mazal imuḍan di tmurt akka d-nniɣ di lqaɛa, ass-agi-ni. Mazal kullec ass-agi. Kullec. Tanemmirt. Tanemmirt. Ad k-d-iniɣ, a xuya Lmehdi, nekkini, autant que maire, ass-agi yeḍra-yi un incident, quand même, une citoyenne n Umecras, il pleurait, yettḥawat, ad k-teqqar brid un concentrateur d'oxygène. Yemma ad temmet. Semḥ-iyi a Lmehdi, wallah. Je m'excuse. Yerbeḥ, yerbeḥ, yerbeḥ. D'accord, d'accord. Donc, ad d-uɣaleɣ kan ar tidukla Asirem Umecras, dinna di Buɣni di Antikit. Taswiɛt mazal, mazal kan teldim amikru-nwen, axaṭer atan yeɣleq d igugamen akka i tellam akka tura, ur tezmirem ad tmeslayem. Activez kan lmikru-nwen. Asirem. Aseqsi-agi k-sekkiɣ i Dda Ɛumar. Kunwi daɣen tiyita aql-iken deg unnar dinna, nekkni aql-aɣ berra tmurt. Ma mazal ass-agi-ni, ma mazal ass-agi-ni imdanen deg lqaɛa, imdanen yeɛni ulac l'oxygène sselqafen. Ilaq ad nẓer tameslayt-agi, ilaq ad tt-nwali. Akkenni wigi kan iqeddcen si berra, ad nejmeɛ tadrimt, ad nawi ttawilat, axaṭer ilaq ass-agi-ni, ass-agi ilaq ad tili lemɛawna mačči azekka. Ndehhet kan amikru-nwen. Atan yedésactivé. Activet kan lmikru-nni ma ulac aɣilif, neɣ ma nɛedda ar wayeḍ. Ma tzemrem akka ad taktivim lmikru-nni-nwen. Yerbeḥ, ruḥ kan, a gma-tneɣ, ad Anɛam, a gma. Anɛam, a Mehdi. Walakin dinna akka, Ɛumar, wellah ad aɣ-d-yessureg lkul, wellah. D waḥed kan 6:30, neɣ ma d 7 ɣir, yessawel-iyi-d yiwen, yenna-k: "A wlidi, ma ihda-ken Ṛebbi, ma tzemrem ad aɣ-d-ḍebbṛem amkan di Buɣni ɣef l'hôpital." Neɣ ad ssawleɣ i membre de l'association n Danemark, mi ssawleɣ-as, nniɣ-as: "Ay, ad tessiyeḍ, ad muqlen, ma yella umkan." Truḥ ar ɣur-sen à l'hôpital, tḥerc-iten ciṭṭaḥ, uɣaleɣ ssawleɣ ɣer chef de service, yenna-k: "A gma," yenna-k, "mačči ur ken-nebɣi ara," yenna-k, "ur nesɛi ara l'oxygène." Yenna-k: "Ma ihda-ken Ṛebbi," yenna-k, "ḥadret iman-nwen, ulac l'oxygène." Am taki d-yenna gma-tneɣ, aselway-nneɣ, iḍelli hedreɣ akked membre de l'association Asirem, Asirem ɛelqen-t ɣer ccejra. Abbayas di lqaɛ, seg wakal, mačči yerna deg carrelage. La cour, les urgences, ad akka yeččur. Wagi d ayen walan irkelli, mačči d rregmat ad nergem di tmurt-nneɣ, ḥaca wa lillah. Mais d ayen yeḍran akka ad nehder. Di ḥala dagi ɣur-neɣ di tmurt, ur sefraḥ ara irkelli. Hedreɣ llina akked yiwen n Buɣni, yenna-k, yenna-d yiwen n ṭṭbib, nernu 5 yyam neɣ 6 yyam akka, wellah ma nufa wa yenṭren wayeḍ-nni. Ɣef taki l'oxygène. Daki l'oxygène, ḍuran mliḥ. Les importateurs akka, des importeurs akka, les appareils akka, xeddmen ravage. L'appareil yeswa 11 melyun, atan tewweḍ 40 melyun. Akka, tameddit-agi ssawleɣ ɣer yimdukal-iw ar Ǧelfa, ad sen-ibarek Ṛebbi, ssawleɣ ɣer Lezzayer, nessawal partout, ad k-qqaren rǧut, balak azekka, ha-tt-a kra ad awen-d-nḍebber. Aql-aɣ nettazzal ɣef tiki n l'oxygène. Ma tessneḍ, ur k-id-yenna uselway-nneɣ, rebɛa xemsa, di yiwet taddart wwḍen leɛfu Ṛebbi. Ur sefraḥ ara teswiɛt. Wellah, i d lmakla, wellah ar rẓag. Wellah, ma teḍra mi waḥed kan lxemsa, i ččiɣ ciṭaḥ lmakla. Nekkini d tilifun. Ad nettḥewwis partout, les moyens, ad nɛawen, mačči kan, yeɛni, d iman-iw ay ɛawneɣ, neɣ ad ttmuqal nɛawen irkelli, ayen umi nezmer. A gma-tneɣ, a Dda Ḥamid. Anɛam. Aseqsi kan d amecṭuḥ. Tura ma d-tiniḍ, les concentrateurs-agi d'oxygène, ma llan neɣ ma idrimen zemren ad xedmen lḥaǧa? Tura yella win ila idrimen, wulma, xaṭer s idrimen, s wayes i ilaq ad nbuji. Ma yella idrimen, tzemreḍ ad tdiplasiḍ. Ma llan nnan-ak-d atan yella di Tinduf, ad truḥeḍ, ur tugadeḍ ara. Ma yella idrimen d lxir. Ma llan nnan-ak atan dqiqa deg umecṭaḥ ar Buɣni, 5 kilomètres, ur zmireɣ ara ad t-id-awiɣ. D ṣṣeḥ, yella wanida, acu idrimen, rennun akk d ṛṛay. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ aseqsi nniḍen, même gma-tneɣ Dda Ɛumar Cebala, ula d netta ma yezmer ad d-yini, les fournitures, akkagi, ma d concentrateurs d'oxygène, les bouteilles d'oxygène, ma llan, neɣ ixuṣ? Est-ce qu'il y a une pénurie neɣ ala? Le problème, a xuya Lmehdi, le produit ulac. C'est ça, même akked idrimen-ik. Même akked idrimen-ik, ad teččareḍ tabutayt i lgaz ulac. Ad d-taɣeḍ aconcentrateur ulac, ur t-nufi ara. C'est ça le problème. Le paradoxe. Ur nufi ara. S idrimen, il y a des gens disposés, aṭas n ṣṣeḥḥa i lɛibad, ils sont là. Ur kan tjerrdeḍ lɣaci-nneɣ, si zik ma d-taweḍ taswiɛt am taki, d at lxir. À chaque fois qu'il y a une crise, nekkni tamurt n Leqbayel nettwassen. Nettwassen s lxir, nettwassen s lkuraj, mais ma tafeḍ ula s ccin ur zmireɣ ara ad d-awiɣ. Kečč ad twaliḍ les citoyens-inek, neɣ ikkel imezdaɣ akken ma llan, kif kif, di Tizi Wezzu, neɣ pas un peu partout, parce que yemmut akinin yekfa l'oxygène. Juste ad yekfu l'oxygène, c'est la galère di les hôpitaux un peu partout. Donc, d acu ur nefhim ara nekkni. Ddula, normalement, llan les concentrateurs-agi, soit il va faciliter la tâche pour les importateurs-agi, soit la wika ki ixeddmen les spéculations. Llan wika dagi nwala des directeurs, les usines-agi hedren, dak qqaren 3 millions, la les bouteilles-agi zuzun à 16 millions, c'est à eux de nini xedmen. Nekkni ccab, on est prêt, ccab, il est prêt dia. At lxir, ils sont prêts ad mudden. Mais le problème, on n'a pas trouvé de matériel. Ulac. Yerbeḥ. Tanemmirt a Mass Bad. Ok. Axaṭer tura, axaṭer tamsalt-agi-ni, atmaten-nneɣ, tidukliwin dagi di Kanada d-mmeslayent, ad s-tefk awal. Tura, Axaṭer tamsalt-agi-nni yezmer lḥal ad tɛeddi, ad tɛeddi, ad teqqim 10 ayyam, 20 yum, aggur, sin, tlata. Yelha win ara yeswesɛen akken iwata. Nesla akken nwala, daɣ i twalam ahat, dinna deg Uqbu, wwin-d un générateur d'oxygène, voilà. D lḥaǧa tamelḥant, wwin-tt-id, atan ixeddem akka tura, ur ẓriɣ acḥal, combien de litres i d-yettaga d'oxygène. C'est très, telha temsalt-agi. Axaṭer tura mačči kan ass-agi ad twaliḍ azekka neɣ tesla azekka, mais lhan les projets ara iḍulen imeqqranen. Axaṭer yezmer lḥal ad d-nawi tlata wagguren, rebɛa wagguren. Ad fkeɣ kan ameslay ihi i gma-tneɣ Farid, Farid Cerifi, akked gma-tneɣ Mestafa Bentumi, sin yid-sen, ma zemren ad ɣ-d-sfehmen. Atan tura nutni ad jamaɛen idrimen akken ad fken tayet ar dinna ɣer Umecres, ar Buɣni. D acu leqdic xedmen akka tura? Axaṭer llan les concentrateurs d'oxygène, llan les générateurs d'oxygène. Ma bɣan ad sfehmen d acu d tikti sɛan, acu la stratégie sɛan, acu d tayet i bɣan ad fken din, amek i ttjamaɛen ṣurdiyen, anda i ssawḍen. Ad sen-fkeɣ i sin yid-sen, win yebɣan ad d-yemmeslay, ad d-yemmeslay gar-asen Farid akked gma-tneɣ Mestafa. Diɣen tiyita din d amedya, llant tdukliwin nniḍen i d-ijamaɛen, ata Larebɛa n At Yiraten, diɣen tiyita tefka gma-tneɣ Mestafa, diɣen tiyita kif kif, i tlata yid-wen tzemrem ad d-tefkem, yeɛni, tamuɣli-nwen. Est-ce que tebɣam ad aɣ-d des générateurs, ad d-tceggɛem, neɣ d ayen daɣen, neɣ c'est des concentrateurs d'oxygène? Ilin d amedya i tdukliwin nniḍen, ad xedment kif kif, ad xedment akka txedmem kunwi. Atan usawaḍ ar ɣur-wen. Yella wacu ad d-tiniḍ a Mestafa, neɣ? Oui, oui, nekkini bɣiɣ ad, sɛiɣ, uqbel ad d-iniɣ acu sɛiɣ, sɛiɣ sin iseqsiyen i lmir Umecras, Omar Cebbaḍ, akked l'association Asirem. Di lǧiha-nneɣ, axaṭer l'information n'est pas diffusée. C'est-à-dire, tellement ad teffɣent leḥwayeǧ, ur neẓri ara acu yellan, acu ulac, d acu d ṣṣeḥ, d acu d lekdeb. Daki lɣaci ur ẓrin ara d acu yamnen. Aseqsi-iw di lǧiha-nni ɣur-neɣ, d acu ḥlaǧen lɣaci? Est-ce que ḥlaǧen un concentrateur, un générateur à oxygène, tamacint d-ixeddmen l'oxygène, neɣ les concentrateurs à oxygène? Bac ad jemɛeɣ akka, ad nejmeɛ iṣurdiyen. Llan di Fransa, aql-aɣ nleḥḥu dans une piste bac akken kecmeɣ en contact avec l'association di Marikan, Fransa, bac ad d-kecmen un générateur à oxygène. Tura aseqsi-iw di lǧiha-nni ɣur-neɣ, d acu yeḥlaǧen lɣaci? Est-ce que le générateur neɣ les concentrateurs? La, xuya Mestafa. Bɣiɣ ma la tsellem neɣ ala? Ruḥ a gma-tneɣ Ɛumar, ruḥ. Donc, tura bac kan ad sfehmeɣ, nekkni, ma la nexdem collégial, ayen ḥwaǧen akk lɣaci. C'est-à-dire, nekkni, le but-nneɣ, c'est la daïra, parce que ma tikipiḍ l'hôpital avec un générateur d'oxygène. Akka. Donc, azekka, nekkni, l'hôpital-agi n Buɣni ad d-tasen di tama akk, mačči kan la daïra n Buɣni, ad d-tawin seg At Bufaddu, seg Waḍiyen, les malades, ad ten-id-tawin ar ɣur-neɣ ar dagi. Donc, le générateur-agi d'oxygène, il sera utile pour toute la région. Akka d-tenniḍ a xuya Lmehdi, la maladie-agi, on est, dayen, il est installé, donc ad nɛic akked-s. Donc, à tout moment, tezmer ad d-tuɣal, 3 cchur, 4 cchur, ad nettwali imejjayen imeqqranen, le monde entier qqaren 2022, 2023, donc, dani ma truḥeḍ dani, yella le générateur-agi d'oxygène. Bac kan ad wen-d-iniɣ, tusa-d une équipe ass-agi si Bgayet, ar Buɣni. Donc, aṭas n ṣṣaḥa, les opérateurs-agi n Buɣni. Donc, tusa-d, ils ont fait un état des lieux, qassen bac akken ad walin la superficie. Donc, même le générateur-agi d'oxygène, atan, ils ont commandé un générateur par l'intermédiaire des opérateurs-agi. Donc, normalement, le générateur, il va arriver dans, akken i ɣ-d-nnan, le 4 août. Donc, ma nuɣal les concentrateurs-agi d'oxygène, llan imuḍanen i yellan deg uxxam. Donc, imuḍan-agi yellan deg uxxam, des fois ttiḥwiǧen-ten. Parce que yella yiwen, ad s-inin si l'hôpital, bon, mačči d ilaq ad iruḥ à l'hôpital, mais yezmer ad idawi seg uxxam. Donc, même les concentrateurs-agi d'oxygène ttiḥwiǧen-ten lɣaci deg uxxam. Donc, ur d-neqqar ara, mais la priorité, akka i s-nniɣ lina i les membres n l'association Asirem, Omar Bentoumi, nniɣ-as ur d nekkini, akken nxeddem axeddim akk lemyur akken nettemsefham. Donc, la priorité, c'est pour le générateur d'oxygène. Parce que Mustafa ilaq ad yeɛlem belli aql-i en contact permanent akked l'association n Marikan, Muḥ Ben Amran, Ǧebbarin, donc c'est une grande clique dinna. Donc il y a un groupe au niveau de Messenger, nettqeṣṣir chaque soir par rapport à les modalités, nanu même nihni aṭas ṣṣaḥa, xeddmen leqdic ameqqran, akka xeddmen akk l'arrache au niveau de la Kabylie, hein. Donc, nniɣ-awen-d nekkni la Kabylie, à chaque fois ma tḥaz lḥaǧa, donc neddukul. Donc d ayen yessefraḥen. Mais tura nekkni aql-aneɣ ad nsuivi azekka les quatre maires, ad nexdem le constat, ad nẓer acu isurdiyen i d-ikecmen. Mais il y a une équipe tusa-d si Bgayet, Lina, ɣef le générateur d'oxygène. Asteqsi-iw kan, axaṭer di Fransa, ils ont fait un devis pour un générateur à oxygène. L'association Tagmat Bourni à Paris. Sɛan un devis bac akken 93 000 euros bac ad t-id-skecmen. Tura keččini, et puis xedmeɣ un lien avec l'association Tagmat bac ad xedmeɣ en collaboration pour faire une donation à l'association Tagmat. Et le directeur d'hôpital n Bourni, il a signé un papier pour recevoir. Keččini si lǧiha ad d-teqqareḍ belli ṣṣḥab Bǧaya, ça fait le concentrateur à oxygène-agi, yella à l'interne. Acu yellan? Est-ce que yella dinna di tmurt? Le générateur, ils l'ont commandé. Ils l'ont commandé ad d-ikcem. Kif kif, même nini d akumandi tkumandan. Donc ad d-ikcem le 4 août. Donc nina au niveau de l'hôpital, bon, nekkni nruḥ pour un autre problème ar dinna, les quatre maires, on a trouvé des opérateurs privés, on va pas citer ismawen, des opérateurs privés de la région, neɣ daki. Wwin-d wigi n Bgayet pour ad iwali amek ay installer le générateur d'oxygène. Ad twaliḍ au niveau n Bgayet, Aqbu déjà xedmen-t. Donc ils sont rentrés akked wikad-agi, donc yusa-d lina ak-qqareɣ, on a trouvé des opérateurs. Tura nini, nnan-as malgré c'est une cagnotte, nekkni on est prêt ad nxelleṣ ayen d-yeggran, c'est-à-dire les opérateurs-agi. Mais le maire n Bourni qui est rentré en contact, yenna-k le 4 août ad d-ikcem le générateur d'oxygène. Je ne sais pas, est-ce qu'il y a une coordination entre les associations qui sont Bourni, neɣ Amecras, neɣ At Mendas, neɣ At Buɣerdan, un peu partout, je ne sais pas. Est-ce qu'il y a une coordination gar-asen au niveau de l'étranger, je ne sais pas. Nekkni, en tout cas, entre les quatre maires, chaque matin on coordonne. Donc chacun, il a installé sa cellule de crise. Kul yiwen, les comités de village, sendiḍelli nejmeɛ-iten-id, ils vont mettre la main à la poche, parce que ça y va dans l'intérêt du citoyen, la santé. Donc daki, nekkni, on n'a aucun problème. Ayen d-nejmeɛ, on le transmet ar Bourni. C'est pour ad naɣ le générateur-agi d'oxygène. Yerbeḥ. Donc, a gma Ɛumar, juste, bac akken ad dduɣ kan deg useqsi n gma-tneɣ Mustafa Bentoumi. Kečč tenniḍ-d le générateur d'oxygène ad d-yaweḍ yekcem le 4 août. Tagi c'est officiel. Akka. Yerbeḥ. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Donc, ad kemmleɣ kan deg useqsi-nni. Fkiɣ-d aseqsi i gma-tneɣ Mustafa Bentoumi, i gma-tneɣ Farid Cirifi, akked Mustafa Mellal. Leqdic-agi-nwen, anda yessaweḍ, acu i txedmem akka tura, ma tjemɛem-d vraiment imdanen, ttaken, axaṭer ttaken-d, nniɣ, yata, d tawlaft, kif kif tella tdukliwin nniḍen, ah? Atan kif kif, ama d Mustafa, ama d gma-tneɣ Farid. Kemmlet deg umeslay-nwen. Yeɛni, semḥet-iyi kan ad kemmleɣ kan, meḥsub, ayɣer xedmeɣ aseqsi-agi ɣef le concentrateur, xaṭer nekkni deg ur neẓri ara la somme i d-nejmeɛ. Ma yella ahat, avec le consentement de l'association Asirem, bien sûr, ma yella ad nɛawen ad d-aɣen le générateur à oxygène, neɣ ad d-naɣ les concentrateurs à oxygène. Ɣef wacu i d-fkiɣ aseqsi-agi i gma-tneɣ Omar Cebala, ma yella c'est le même générateur ɣef wacu ad nhedder, waki yetxedmen association-agi en collaboration avec association Tagmat di Buɣni, ma yella c'est le même, nitni wwḍen tura 93 euros i ilaqen bac ad d-aɣen le générateur-agi à oxygène. Ma yella d waki, atan ɛawnen-aɣ, balak ahat ad iruḥ ar le générateur-agi à oxygène. Ma yella mačči d waki, balak nekkni ad nxemmem, ad nɛawen akka d-iqqar akka lmir Umecras, yusa-t-id yiwen, ad s-iqqar yemma-s nettat yeḥlaǧ l'appareil-agi, balak ad nezzi ar les appareils-agi, ahat ad ṣubin daɣen des vies. Acu n wudem, d acu n ubrid ad netbeɛ bac ad nessiweḍ aɛawen akkin-nneɣ. Ad ǧǧeɣ win ad d-yernun lḥaǧa. Oui, ad d-rnuɣ kan yiwen wawal, smeḥ. Ruḥ a Farid, ruḥ. Oui, yenna-d Monsieur Cebala yiwen wawal acek-it. Yenna-k nekkini, yenna-k zemreɣ ad d-hedreɣ au nom de, pas juste comme maire de Mectras, neɣ Umecras, ur ḥemmleɣ ara ad d-iniɣ Mectras-agi. Yenna-k, mais zemreɣ ad d-hedreɣ même ɣef tɣiwanin nniḍen. C'est que, ce qui fait, c'est qu'il y a une coordination entre déjà les APC de la région. Ça, c'est quelque chose d'extraordinaire, mais il y a une coordination d'une localité, d annect-nni ara yessiwḍen, ad nessiweḍ à une coordination, ahat ma yebɣa Rebbi, une coordination de la wilaya de Tizi Ouzou et pourquoi pas de toute la Kabylie. Tfehmeḍ, d annect-agi ara yessiwḍen afus deg ufus dans les moments-agi difficiles. C'est que d ayenni ara yessiwḍen aussi la coordination entre les associations. Annect-agi icebba-yi Rebbi, nekkni si lǧiha-nneɣ, c'est vrai qu'on a le droit de regard, mais nitni daɣen tidukliwin, nekkini c'est juste un appel que toutes les associations ad ilint, ad yili lufeq gar-asent, ad ilint tsemsefhament gar-asent, ad tili une coordination avec le président d'APC, wagi c'est juste au niveau local. Ce qui fait, ad ilint, xas ad mxallafent tiktiwin, mais il y aura toujours, tout va fonctionner par consensus. Wagi nekkini, j'ai une entière confiance i watmaten-nneɣ yellan di tmurt. Akken i d-nniɣ, nniɣ-d, d nitni i yellan di liḥala-nni, d nitni i yeẓran acu i tteḥwiǧin. Mais la coordination, bien sûr, j'insiste que ad tili la coordination gar toutes les associations, ama di lɣerba, xaṭer nekkni daɣen-nni on s'engage, ad nejmeɛ tadrimt, wigad yellan daɣen-nni di tmurt, ils vont savoir comment coordonner bu gar-asen pour la répartition des biens. Tanemmirt. Uqbel kan, Amecras, ur ẓriɣ ara tidukla Amecras tagi-nni, ma yella la collecte de fonds, tayet-agi ttaken iminigen dagi-nni di Lkanada, ma yemmeɣ wawal, ma yella tjemɛem tadrimt. Juste kan ad nwali kan akka tawlaft kan mecṭuḥ, uqbel ad s-fkeɣ asawaḍ daɣen i gma-tneɣ Meṣṭafa Mellal, Larebɛa n At Yiraten. Gma-tneɣ Farid neɣ gma-tneɣ Meṣṭafa? Nekkni, a Lmehdi, nekkni dagi, akken i k-d-nniɣ, akken kan i d aɣ-d-ssawlen, mi aɣ-d-ssawlen watmaten-nneɣ, l'association Asirem, yeɛni en contact, f ayagi yella gma-tneɣ Meṣṭafa dagi, il était en contact gar-asen, yenna-yaɣ-d, yenna-yas: "Mreḥba, mreḥba s tikti yecban tagi, nekkni aql-aɣ dagi, ad nefk afud." Akken nexdem akked l'association, d'ailleurs nexdem akked l'association Tagmat, Les Amis n Buɣni, d ayen teẓriḍ, d'ailleurs tewwiḍ-aɣ-d ar Taddart TV, tanemmirt tameqqrant, i d aɣ-d-iwwin ass-agi daɣenni, autant que daɣenni association Solidarité Canada Amecras, iɛeggalen-is nnejmaɛen, i wakken daɣen ad d-fken afus n lemɛawna i l'association Asirem. Nekkni mačči kan d Asirem akud ara nexdem, neɣ nexdem akk akked les associations-nneɣ, mais nekkni iswi-nneɣ d acu-t? Iswi-nneɣ ass-agi, ur ttmettaten ara watmaten-nneɣ d tyessetmatin-nneɣ i yellan di tmurt. Ass-agi, ama d ajénérateur yelha, ama d isem-is d lmatériel nniḍen yelha, ayen yellan, ayen ara yessexdem wemdan ass-agi di teswayin-agi n ccedda, nekkni on est flexible à ça, ur d-neqqar ara kan idrimen-agi ad ruḥen ar yiwen umkan, neɣ ar yiwet tamaṭ, neɣ ad ruḥen deg yiwen lmatériel kan. Anida ilaqen ad ruḥen yidrimen-agi ad ruḥen. Nekkni, on travaille avec des organisations, on travaille pas avec des personnes, on travaille avec des associations. Icebba-yi Rebbi, wigad yellan di les associations, quand même, d lɛibad nessen-aɣ, a wi d-yufan, siwa ayen yelhan ara yilin, si nekkni, l'objectif-nneɣ akka d-yenna Monsieur Cebala, i wakken kan ad nekkes imeṭṭawen ɣef lɣaci, ad yekkes leḥzen si tmurt-nneɣ. Axaṭer c'est très important, ma yella ad nekcem dans les détails-agi, ur netteffeɣ ara. Nekkni, iswi-nneɣ ass-agi, a wi d-yufan, que toutes les organisations au niveau mondial, mačči kan dagi di Lkanada neɣ di Marikan, anda yella uqbayli, tin as-iqqar Meɛtub, ad s-nessiwel ad t-nesseḥḍer. On doit s'unir, axaṭer tawaɣit i d-yecban ɣer-neɣ, d tawaɣit n lmut, ur teqqim ara, mačči, ur nettɛawan ara, mačči d les inondations, neẓra ɛeddan waman ruḥen. Virus-agi, d win d-yusan ad ɣ-issenger s Leqbayel, ad issenger irkelli, ad issenger irkelli ayen isem-is ddunit. Mačči kan d win i d-yusan ur nebni ara fell-as. Ass-agi, ma tafeḍ lmir mačči d ccɣel-is ad ihedder avec les citoyens, neɣ ad d-yettnadi. Mi terra tmara, ad nqabel wigad, ad isem-is taswiɛt, s lǧehd-nneɣ, c'est-à-dire tous les moyens sont bons. Tous les moyens sont bons. Tanemmirt. Tanemmirt a gma Farid. Tanemmirt tameqqrant, gma-tneɣ Meṣṭafa. Meṣṭafa, amek, aselway Solidarité Larebɛa n At Yiraten, atan ula d kunwi, aql-iken deg unnar, ad tjemɛem tadrimt akka tayet ar dihinna. Ma tzemreḍ ad d-tmeslayeḍ akka cwiya akken ad tefkem tayet akken ad tifsus taɛkumt ɣef wid yellan di tmurt, akken-nni amahat nessaram lmut-agi ad tuɣal ar deffir. Atan usaweḍ ar ɣur-k a Meṣṭafa. Tanemmirt a Lmehdi. Donc, nekkni, sawlen-aɣ-d si tmurt, à partir de vendredi passé, le samedi, il y avait formation d'une petite cellule de crise, anda yella, d-semmiɣ gma-tneɣ Murad Diti, mi yellan netta d vice-président de l'association At Yiraten, gma-tneɣ Lyas Bouḥireb, i yellan secrétaire général de l'association, et un bénévole au nom de Hamouma Rachid. Donc, on s'est réunis, on s'est fixé des objectifs selon les échos n tmurt. Les échos n tmurt ferqen les choses-agi en deux projets. Le premier projet, c'est le projet, ce qu'on appelle un projet d'urgence. Projet d'urgence, c'est quoi ? C'est les concentrateurs d'oxygène. Par contre, la centrale à oxygène, nenna-d belli c'est un projet moyen à long terme. Parce que ɣlay mliḥ, et bac kan ad nleḥq ar dinna, je sais que les petits ruisseaux feront une rivière, ciṭuḥ ciṭuḥ, yezmer lḥal, dans 2 à 3 mois, comme nekkni, peut-être, très probablement, on va le faire. Mais dans l'immédiat, ass-agi, c'est les concentrateurs d'oxygène uɣur i d-sawlen yimdanen, i ḥwaǧen aṭas, aṭas, d widak-nni xeddmen, selon l'information, tatmaten-nneɣ yellan, Usirem, ad iyi-d-inin ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, xeddmen apparemment 250 000 dinars i yiwen. Ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ, wagi c'est entre parenthèses. Donc, il leur faut une affaire de 15 à 20 concentrateurs d'oxygène pour amortir un petit peu cette situation qui est véritablement meurtrière. Donc, aql-aɣ la nqeddec, la nettazzal, nxeddem du bouche à oreille, la nessawal At Yiraten akk yellan akk dagi di Lkanada, ma di les États-Unis d'Amérique. Nxeddem daɣen en étroite collaboration avec un groupe n watmaten-nneɣ yellan di Fransa. Donc, ula di Fransa, la ttjamaɛen, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, d arraw n tfamilt irkul yellan daɣen dinna, la qeddcen i lmend n wayagi bac akken ad tifsis teswiɛt ɣef yimdanen irkelli, ncallah, u ad yili, ncallah, ad awḍen, ad xedmen ayagi, ncallah, arriver à cet objectif et faire de cette mission une mission noble pour nos concitoyens et citoyennes yellan di tmurt n Leqbayel. Sɛiɣ kan yiwen usteqsi kan, ad t-id-iniɣ, ẓriɣ ara Lmehdi, ma tzemreḍ ad iyi-t-id-ternuḍ akka quelques secondes. On m'a fait savoir que di tmurt, nnan-iyi-d belli il y a un groupe d'étudiants, par exemple, l'université Mouloud Mammeri, xeddmen les stages-nsen di les hôpitaux n Tizi Ouzou, ula d nihni, ahni, c'est comme une chair à canon, axaṭer il faut pas qu'on oublie ṣḥab la blouse blanche. Ama d ṭṭebba, ama d les infirmiers, d les infirmières, d les spécialistes, aṭas deg-sen msakit i iruḥen, wa sen-rreɣ tajmilt, wa steṛḥmeɣ fell-asen. Widak-nni daɣen nṭerren, j'ai eu l'information que les groupes d'étudiants-agi xuṣṣen aṭas isufar. Les groupes d'étudiants-agi, nehni d la ttɛawanen dinna di les hôpitaux. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ i gma-tneɣ Umecras, Monsieur Chabala, ur ẓriɣ ara ma yesɛa kra les relations akked l'hôpital n Tizi Ouzou, neɣ les autorités yellan di Tizi Ouzou, de prendre ce point en discussion. Apparemment, xuṣṣen quelques équipements en matière de masques, en matière d'alcool, en matière d'équipements de protection. Ḥwaǧen-ten aṭas. Ur ẓriɣ ara ma tzemreḍ ad tefkeḍ, ad tessiwḍeḍ asirem-agi ar din ar Tizi Uzzu. Tanemmirt tameqqrant u afus deg ufus. Ncallah ad nessiweḍ irkelli ar wayen nessaram, ar wayen yelhan. Je vais faire appel à travers d'ailleurs Lmehdi, Taddart TV, irkelli les concitoyens neɣ concitoyennes yellan dagi di Lkebek, di Kanada. Ad d-rren i l'appel-agi, ad d-rren i usiwel-agi n tmurt u ad ten-ncebbeḥ akk, ncallah. Tanemmirt a Lmehdi. Amikru-inek a Lmehdi. Amikru-inek. Amikru a Lmehdi. Micro, Mehdi. Ton micro. Smeḥt-iyi, oui. Tanemmirt a Mustafa. Tanemmirt a Mustafa. Nɛawed, uqbel ad iɛeddi ɣer watmaten-nneɣ Asirem i yellan di tmurt, tidukla Asirem, gma-tneɣ Ḥamid akked gma-tneɣ Ɛumar. Ur ẓriɣ ara yefka-ak-d asteqsi a gma-tneɣ Ɛumar Cbala. Mustafa yenna-ak-id ma tesɛiḍ asaka, un pont, akked le CHU Tizi Uzzu, ɣef iselmaden, inelmaden, les étudiants-agi-ni, atni d ak-yeqqar Canon, Chair à canon, ad xedmen, ad qedcen, xuṣṣen les moyens de base, les masques, c'est vraiment, c'est grave, ma xuṣṣen les masques. Ur ẓriɣ ara ma tzemreḍ ad tesɛeddiḍ asawaḍ-ines, tiɣri-ines. Awal kan d amecṭuḥ akka, uqbel ad d-ɛeddaɣ watmaten-nneɣ Usirem. L'information avec les étudiants, que je viens de la savoir, ur ẓriɣ ara belli qu'il y a des étudiants avec le manque de personnel pointen. Mais sinon, qu'il soit sûr belli ayen d-yenna ad yaweḍ akid de droit. Et on va peser ayen umi nezmer akk bac ayen ten-ixuṣṣen ad sen-t-nawi ar da Tizi Uzzu. Tanemmirt a Dda Ɛumar. Tanemmirt a gma. Ihi ad uɣaleɣ kan watmaten-nneɣ Usirem, Asirem Unecrus, gma-tneɣ Dda Ḥamid akked Dda Ɛumar, atan usawaḍ ar ɣur-wen, aseqsi, atan aṭas i d-yennan tura, un générateur d'oxygène yelha ma yella-d akka tura azekka neɣ slazekka, mais c'est à long terme, gma-tneɣ Mustafa yenna-t-id, même gma-tneɣ Mustafa diɣen Kit Bentumi, ama est-ce que d agénérateur neɣ c'est des concentrateurs? D acu teḥwaǧem actuellement, les concentrateurs neɣ tebɣam ad tessemɣrem les générateurs? Tura, acu ara wen-d-iniɣ? Tura nekkni, akken qqaren, akken i nebɣa nisi. Ameɛna, ufan Rebbi tura ma nerǧu, nekkni sya ar Kaṭawet, ɣur-neɣ nekkni am akken aseggas. Nekkni ad nettmuɣuy lḥaḍer tura. Aql-aneɣ à 35 millions n engagés. Fahmeḍ? Mais tellement am akken neqqar akka, iṣurdiyen, yeɛni, s wass ad d-nawi, wagi i ixeddmen iberdan. Fahmeḍ? Nekkni, meɛna, ufan Rebbi kun di nufa akken d-yenna gma, nina, kun ma la Tinduf, acaya, tura ḍuḥa, tura. Mais am akken ad neqqar akka, d ayen yeẓra le maire-nneɣ akka, am ṣṣbeḥ-agi, tura ad nettaktivi. Par exemple, ur ttṛaǧu kan wigi-agi. Am ṣṣbeḥ-agi, par exemple, nṣubb ar l'hôpital, newwi-yasen aman. Fahmeḍ? Normalement, akken qqaren akka, ad nbuji cwiya. Nuɣ-d, par exemple, les appareils-nni pour tester ɣef l'oxygène. On va essayer par tous les moyens, sma ad ntsebber wiyaw-nneɣ seg uzekka ar azekka, bac ad naɣ les appareils-agi. Mi ɣ-d-yenna akken, wellah ya ɛḍimi. Ah, c'est 12 n wass, ur gganeɣ ara ma 5 heures du matin, nekkini deuxième heure d-tili, siwiya da di Ɣerfriḥa, siwiya Ǧaya, siwiya Ǧelfa, siwiya Laɣwaṭ, siwiya da dikina, mkul yiwen acu ara ɣ-d-iqqar. Wa d-iqqar, hnan 20. Ruḥeɣ ɣer Ǧaya ass-n d iḍelli. Ah, ttbaɣ Alger, ini-as 20, wwḍeɣ ɣer dinna, ini-k, hani, wwin yiwen, i yiwen, ahan, yettmettat baba-s akked yemma-s. Dɣa akka wa. Tura, actuellement, ma akka d-usiɣ akka tura ar daki, i wakken ad hedreɣ akked-wen, iwweḍ-iyi-d lexbar, yeɛni, akken qqaren akkenni, ur ɛyaḍen ma zemreɣ akk ad ḥerkeɣ. Akka wa. Akka wa, dayen. Isawi-d daɣen yiwen i kan, yekfa l'oxygène, ma bon, Mohamed, i tzemreḍ ad ḍebber l'appareil, ḍebber-d au moins yiwet l'appareil, nefka-tt i yiwen daki ɣur-neɣ, mazal yeḥwaǧ-itt. Dɣa, ur ara wen-d-iniɣ, aytmaten, mačči ayen tura nekkni s tudrin-agi llan akka dagi. Tura ma d-neqqar ɣef iṣurdiyen-agi, ad aɣ-d-ceggɛen akka. Nekkni tudrin-agi dagi, par exemple, ad participint, ad muddent lemɛawna-agi. Nekkni daɣen ilaq ad nesɛu aɛbar tarṣaṣt. Ma yella ad nḍum kullec, umbeɛd azekka s wacu ad nqabel? S wacu ad nqabel? Ma yella ur nettas ara même pas l'appareil, iwɛer lḥal. Safi, han iseḍmaɛen déjà yiwen azekka, nek ma yebɣa Rebbi ɛzizen, ad wen-d-awiɣ xemsa. Aql-aɣ umneɣ s Rebbi ad d-yaweḍ ṣṣbeḥ azekka. Wellah ya Rebbi, ma aql-i umneɣ s Rebbi ad d-yaweḍ ṣṣbeḥ. Yernu nekkini, c'est un problème, c'est un asthmatique. Wellah ya Rebbi, ma kan ay yeṭṭef, ay yefk ssaɛa, ay yawi. Ameɛna ur ɛasbeɣ iman-iw. Ruḥeɣ kecmeɣ ṣṣbeḥ-agi ɣer l'hôpital, wwiɣ aman ar dinna, nniɣ-as ma ḥwaǧem les couches, ma win yesɛan l'ordonnance n ddwawi, awi-d ar dagi ad d-nawi. Yeɛni, chef de service-nni, yeɛni, yeɛṭi ṣṣeḥḥa. D ayen yeẓran le maire n la piscine, ikecmen ar dinna, iwaya, fehmem. Tura nekkni, ugar, c'est pas tellement moyen, yeɛni, ssebba seg uzekka ar azekka, si ma ad yeḥqen les appareils-agi. Yeɛni, bɣiɣ ad wen-d-rnuɣ, yeɛni, smeḥt-iyi ma la k-ṭṭfeɣ fell-awen awal, ɣef yiwet teqcict akken di Ḥidra, tenna-k, ma la tesɛam, par exemple, di Fransa, win yeɛni ad akent-d-iceggɛen, ma di Marikan, di Kanada, nniɣ-as llan. Tenna-k ad ruḥeḍ ɣer Ḥidra, ad teǧǧeḍ les coordonnées, numéro de téléphone, umbeɛd nini ay iceggɛen, nniɣ-as acḥal i yiwen, i k-id-yesqam 2 100 000 i yiwen, daki. Mais daɣen nugad, nnan-d dans 3 jours ad teṭṭfeḍ. Ameɛna daɣen, tura nekkini ad xellṣeɣ 2 100 000. Mais win akken i d-yaɣen meskin, par exemple, 500 euros neɣ acu. Ma la ad t-yawi daɣen, ad nuɣal daɣen deg win daɣen. I dayen, nuɣal, ur numin ara, nḥar amek ad nexdem. Fehmeḍ? Ad iyi Rebbi kan, ad iyi-iɛawen kan dayagi. Safi tura, atay promet-aneɣ yiwen n yetma, yebɣa Rebbi ɛzizen azekka, nniɣ-as ayen yellan, ma 10 ad ten-nawi, ma 5 ad ten-nawi, ma yiwen akken ilaq. Ma yiwen ad ruḥeɣ ad t-id-ufiɣ ad t-id-awiɣ. Hada, yeɛni, smeḥt-iyi ma, yeɛni, ftɣeɣ fell-awen awal, ata wansa, yeɛni, ad awen-t-id-iniɣ, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt, a gma-tneɣ Ɛumar. Ur ẓriɣ ara, donc, nekkini iruḥ-d yiwen usteqsi ar ɣur-i, akka tura, ur ẓriɣ a gma-tneɣ Ɛumar Cebala ma tezmer ad d-yerr, neɣ ma yeɛṭi-t Meṣṭafa Bentumi yeqdec aṭas, neɣ gma-tneɣ Farid Ccrifi daɣen qedcen aṭas, bac ad ẓren tamsalt anda i teddu. Les fournitures-agi, les générateurs d'oxygène-agi. Ma llan ala les opérateurs zemren ad kecmen ar tmurt. Ma yella daɣen tigi ddula-agi, ma ddula neẓra-tt ulac-itt absent. Est-ce que qedcen bac ad kecmen neɣ nezmer nekkni ad nekcem syagi? Est-ce que il faut ad ɛeddan s les opérateurs neɣ c'est l'État neɣ tidukliwin zemrent ad kecment? Axaṭer xuṣṣen akka nwala, atmaten-nneɣ Usirem ad ttaddren Tinduf. Ad ruḥen ad d-awin un concentrateur d'oxygène di Tinduf. U c'est un problème, donc, de fournir, mačči d tadrimt, akken nwala, mačči d tadrimt. Idrimen atan lɣaci akka yeqqar, imawlan n lxir llan. Ama si Kanada, ama di tmurt llan. Ur ẓriɣ ara ma gma-tneɣ Ɛumar Cebala, ma tzemreḍ ad d-terreḍ i usteqsi-agi. Ma d ddula, neɣ d tidukliwin, neɣ les opérateurs. Tura concernant les générateurs-agi d'oxygène, le matériel. Donc, il y a une note, fkan-tt-id iḍelli. Donc, tura, ils sont exonérés d'impôts, ils sont exonérés de la douane, donc c'est bon. Donc, soit ad tawiḍ ak qqaren la facture, ak tt-id-snin l'hôpital, neɣ une association akka, par exemple, Tagmat. Donc, c'est elle qui va s'occuper de l'acheminement du matériel-agi. Donc, ad t-id-skecmen f yisem-nsen, umbeɛd ad t-mudden l'hôpital, c'est un don pour les personnes dinna berra aqerru-nsen. Donc, ils ont levé, xedmen-d, puisque ur zmiren ara, maɛlic, awufan, xedmen-aneɣ ciṭaḥ le geste-agi, kksen la douane, kksen kullec, toute la paperasse-nni, déjà, c'est un point positif. Parce que puisque nitni, tadrimt, ttaǧǧan-tt i wayen nniḍen, ttaǧǧan ara imuḍanen, ttaǧǧan ara les situations pareilles. Donc, hada amek nezmer ad nekcem, mais le problématique ad neqqar, mačči d adrim i ixuṣṣen. Ulac, c'est-à-dire, ad tawiḍ concentrateur, ad k-d-iqqar Monsieur Bentoumi. Ad tsawaleḍ, même lɣaci-nneɣ, même tura lɣaci-nneɣ, uɣalen l'arnaque, même di les situations difficiles. Di les réseaux sociaux, xedmen des numéros de téléphone, mais quand même, semḥet-iyi, ur tmesxiren ara medden s lecɣal am wigad-agi. Waḥed 1000 numéros de téléphone, nekki kan ufiɣ ad d-aɣeɣ concentrateur d'oxygène. Ila mi d taqcict-nni, je peux l'acheter, zemreɣ ad t-id-aɣeɣ. Maɛlic. Ad s-t-awiɣ, rien que je vais soulager, je vais sauver une vie, je m'en fous. Tu vas, ad txesreḍ un salaire, maɛlic. Mais ce qu'il y a, on n'a pas trouvé ça, candidat. C'est ça la problématique d wa. Donc, nufa-d iman-nneɣ, agi l'OMSO, agi d ahda. Ad truḥ ad d-tawiḍ les concentrateurs d'oxygène, c'est l'étranger. Alors que dagi llan fren-ten. Donc, d wagi, tura générateur d'oxygène. Oh, je suis d'accord avec arbaɛ-agi, l'urgence tura, c'est les concentrateurs. Maɛlic. Nekkni, on s'occupe, ak-qqareɣ, llan wat lxir dagi, il y a des opérateurs, maɛlic, ils sont prêts à payer le générateur-agi. Tura nini ma cgad les concentrateurs d'oxygène, d ayen yelhan. Xaṭer tura nekkni ur nkeččem ara di leqdic-nsen, c'est des options. Asiḍ yiwen cgad tadrimt neɣ cgad le matériel, ur nezmir ara nekcem di leqdic-agi les associations. Aṭas n ṣṣaḥa, axdem leqdic d ameqqran, l'étranger, tura lḥirat, la situation n tmurt, ayen nettɛici dagi, parce que même nihni sɛan imeddukal, sɛan imawlan, sɛan atmaten. Donc, nekkni au moins aql-aneɣ dagi, ur d-neqqar ara nesɛa la chance, yemmut yiwen nella. Netta msakit wigad-nni, même yemmut un membre de la famille, ur ẓrin ara, ur ttwalin ara. Il y a des fois, ils sont pas au courant. Donc, même tura tteffren, il y a des gens, même tteffren, même ɣef lmut, bac akken msakit les gens à l'étranger ur ẓerren ara. Donc, c'est la problématique tura. Ayen ad d-nesposer tura, c'est le manque du matériel, ulac. A xuya Lmehdi. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ur ẓriɣ ara gma-tneɣ Farid neɣ gma-tneɣ Mustafa. A Lmehdi. Acu ɣa ssawḍen ɛli ḥal icuban tagi, i wakken-nni yal yiwen deg-neɣ ad d-yefk afus, axaṭer ur nesɛi ara di tmurt-nni, ulac ddewla. Ddewla yettawin imeḥbas, wagi yeɛni gar tacciwin kan, yettawin wigad yettaken ṛṛay-nsen ar leḥbus, ad ttaǧǧan les spéculateurs, ad ttaǧǧan imakaren di berra. Ça veut dire que, quelque part, ça fait leur affaire, imakaren-agi ttakren, ay leḥḥun ɣef lmeytin, leḥḥun ɣef imuḍan, leḥḥun ɣef imeɣban. Moi, ad sḥissfeɣ aṭas, aṭas, mi ara tettwaliḍ liḥala n tmurt anda tessaweḍ. Mais ur nettɣimi ara dans les détails, leɛtab ur yettneḥsab, akka d-yenna Ḥamid, sihen akkin, yenna-ak, ad ruḥeɣ ɣer Leɣwaṭ, leɛtab ur yettneḥsab. Maintenant, qqaren-ak, yal yiwen akken umi yezmer. Ur tezmireḍ ara keččini, tu délègues quelqu'un qui va partir à votre place. Mkul yiwen ad yexdem akken acu a wi yufan, bnadem ad iḥader, yettwakellax ara i wakken-nni, llan wigad yettakren, llan wigad ixeddɛen, llan wigad, tfehmeḍ, tout ça, on va limiter, mais ayen ad isem-is yella usirem, autant que llan yergazen i ken-icban, sincèrement, moi, j'ai l'espoir ad tɛeddi la crise-agi. C'est que on va pas se concentrer sur le détail, mais a wi yufan acu i ilaq bnadem ad t-yexdem ass-agi, ad d-ijmeɛ tous les moyens i wakken-nni ad yili le matériel-agi, ama d les générateurs d'oxygène, ama d ayen nniḍen, et tous les moyens sont bons. Nekkni, wigad akked nxeddem dinna, on vous fait confiance. Ɣur-wen kan anda, ana d isem-is, bnadem ur ixeddem ara kan s ṛṛay uqerru-s. Il doit y avoir une coordination dans chaque localité. Moi, je pense qu'il y a quand même de la bonne volonté et puis on va y aller de l'avant. Inchallah. Comme ça, on tixra les détails. Les détails, yenna-d yiwen, nniɣ-as i wayeḍ, wayeḍ yenna-d i wayeḍ. Ça n'a pas d'importance. Nekkni, ce discours-là, di l'association, nettemsefham ɣef yiwen wawal, a wi yufan, nejmeɛ-d iṣurdiyen pour une association, neɣ pour des associations. Moi, je dirais, ahat nekkni, on croit yiwet lḥaǧa, on croit à la coordination. Tagmat, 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 ur yelli ara yiwen ad ijebbed ar tamaṭ-is, neɣ ar taddart-is, neɣ ar twacult-is. Atan kra-agi isemmeḥ, ma isemmeḥ Meṣṭafa, ma akken ihedder kkreɣ syagi. J'ai reçu un appel si tmurt, c'est quelqu'un de ma famille, atan entre la vie et la mort. Rriɣ di tilifun-iw akken kan ad ẓreɣ ma yedder neɣ yemmut. C'est ça. Aytmaten, taswiɛt ṣeɛb. Mais yiwen ara lɛemma icebba-yi Rebbi, nekkni ass-agi, ayen i ɣ-d-ijemɛen, tejmeɛ-aɣ-d la, isem-is, lɛemma i d aɣ-d-ijemɛen, tejmeɛ-aɣ-d la communauté. C'est pas une question d'individu. Ass-agi, on doit agir afus deg ufus et ensemble. Et les solutions ad ilint, siwa tilin ar ilint. Tanemmirt a gma. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant. Donc, akka walaɣ tura, donc, ayen fehmeɣ nekkini, meḥsub, mačči d tadrimt mazal, at lxir, akka d-yeqqar, akka i s-isemma gma-tneɣ Ɛmer Cbala, aselway n tɣiwant Umecres, llan, ama di tmurt, ama dagi. Meɛna ilaq tal yiwet, yal yiwen ad yefk afud anda ma yezmer. Nekkni ad nerr les liens, les collectes de fonds ar kulli, ama d tudrin, ama les communes, ilha uɛiwen, ad ilin iṣurdiyen, ma yella d lmatéryel-agi-ni, ad nessirem tura ɣur-sen les opérateurs, neɣ tidukliwin ad qedcent, ad walint amek ad kecmen ar tmurt. Ma les accélérateurs, les générateurs d'oxygène, d tamsalt tameqqrant, yezmer lḥal d tiɣiwanin, neɣ même akka-gini, les commerçants imeqqranen zemren ad kecmen. Mais les générateurs, akken fehmeɣ nekkini, les générateurs d'oxygène-agi-ni lhan aṭas, aṭas. Ilaq ad nnadi, akken walaɣ, amek ad kecmen aṭas ar tmurt. Ma ur zemreɣ ad d-fkeɣ awal ar kulli, awal n taggara, axaṭer nḍewwer-d ar kulli, mi tzemrem ad d-tefkem awal-nwen, ma yella wacu tettum ur t-id-tennim ara, ay yelhan, ara iɛawnen, ay yefken tayet i yimuḍan-agi-ni, ama ad kecment les fournitures, ama ad tefkem tayet, atan usawaḍ ar ɣur-wen, d awal n taggara i yal yiwen seg-wen. Ad d-rnuɣ yiwet n lḥaǧa kan a Lmehdi, semḥem ɛla kulli ḥal, bon, ad t-id-iniɣ wid ameggaru, bon, yelha bnadem ad idawi lmal. Acu kan, yal yiwen deg-neɣ ass-agi, ilaq ad nẓer acu i d-yewwin lmal-agi déjà daxel tudrin-agi. Ilaq ad neḥṣu belli une prise de conscience devrait être prise. Ulac akk akellax tura dagi. Ass-a akkagi niɣ alma 2022, les mesures barrières, la protection, leɛyudat, timeɣriwin, timeḍliwin, y a pas, c'est pas, on va pas agir avec des sentiments. C'est terminé, lecɣal-agi, ay atmaten. Kini walaɣ aṭas n lemḍerra i yeḍran, aṭas n lɣaci i yugin ad amnen belli yella Covid, acḥal ayagi ara nessawal. Alors, il faut vraiment mettre le paquet dessus pour ne pas revivre ce genre de situation alarmante. Sɛiɣ yiwen usteqsi i gma-tneɣ Ɛumar. Est-ce qu'il y a en parallèle une campagne de sensibilisation pour la vaccination qui marche ? C'est un point d'interrogation. Xaṭer ur nehdir ara ɣef ccɣel-agi. Mais c'est très, très important de cibler ces points-là. Est-ce que, selon toi, les hôpitaux, cfiɣ ara, nekkini, je suis dans le domaine de la construction, ẓriɣ ara les trucs ce qui concerne les bâtiments di tmurt, est-ce que dans le passé, les bâtiments, les hôpitaux, sɛan des centrales à oxygène existantes ou non ? Et si c'est le cas, est-ce que c'est la tuyauterie qui est usée ou comment qu'ils font dans le passé ? Ma xedmen les opérations, ma xedmen les trucs, tiɛwiǧin l'oxygène. Est-ce que sɛan akk les hôpitaux ccɣel-agi? Tanemmirt. Tura les hôpitaux-nneɣ sɛan, kamel l'hôpital n Buɣni sɛan une citerne. Mais tura mačči nekkni i d-yennan, d imejjayen i yeqqaren, en période normale, c'est-à-dire la consommation i yettawi umuḍin de l'oxygène, par exemple, de 10 litres. Tura, il consomme 50 litres par rapport à la maladie, par rapport au problème respiratoire. Donc, kemmel le manque-agi, ḥseb tura acḥal les hôpitaux, acḥal consomment l'oxygène imuḍanen, même la capacité. Kan tefka une information, yefka-k-id yiwen iḍelli, yenna-k la plupart des hôpitaux de Tizi Ouzou ur sɛin ara une grande capacité de stockage d'oxygène. Donc, d ayen i d-yewwin, Buɣni, par exemple, ad d-awin 1000 litres, ḥseb, ukessar, nekkni on a recensé 78 malades au niveau de l'hôpital Buɣni, je parle le PH, hein, le PSP 68. Donc, c'est 78, mais là, ḥseb 50 litres, ḥseb tura acḥal i yettconsommi le malade de la journée. Donc, c'est pour ça ils ont opté, bon, tura à long terme, maɛlic, tura nekkni on va combattre la maladie s wayen umi nezmer. Akka d-qqareḍ akka, tu as, ad d-ldiɣ kan entre guillemets, tagi la campagne de vaccination qui est très importante. Nekkni Amecras, lḥemdullah, il marche à merveille. Donc, chaque jour, nettawi-d 200, 160 doses, des fois 300. Donc, même on a innové, c'est-à-dire, nruḥ à les villages, bac akken ur ttruḥun ara à l'unité de soins principale. On a fait dans deux villages différents, wass-agi. Donc, même les gens, ils adhèrent à la campagne de vaccination. Donc, zemreɣ ad k-d-iniɣ Amecras, On est dans la région, c'est parmi les premières, les grandes communes, il y a une majorité des gens, ils sont vaccinés. Atan lɣaci neɛṭa-ten ṣṣeḥḥa, zwaren di les gens vulnérables, imɣaren. Donc, mazal leqder, mazal. Donc, à chaque fois, il y a le vaccin, zwaren deg imɣaren akkinna. Donc, nekkni, la campagne de vaccination, il marche à merveille. Lɣaci-nneɣ ad aɣ-semḥasen, asiwel akk i d-nessawel i lɣaci-nneɣ. Donc, ad telḥu très, très bien. Donc, j'espère que akka d-qqareḍ akka, parce que c'est très important. Nekkni, yesmeḥ Lmehdi, xas yefka-yaneɣ ciṭṭaḥ lweqt. Lɣaci-nneɣ akka d-qqareḍ ugin ad amnen. On sait pas pourquoi. Donc, ad kfuɣ, yesmeḥ Lmehdi, ad dduɣ kan deg wawal-ik. Donc, ilaq ad nekkes akk, il y a pas de sentiment. Ulac timeɣriwin, ulac lǧanazat, ulac les marches, ulac, parce que dayen, d waki d le point principal. Mačči mi teṭṭes ciṭṭaḥ la maladie-agi, nekkni ad tt-id-nessaki. Parce que la maladie-agi ur teggan ara. Ad tak-teqqim, déjà, personne ne connaît la source-ines, parce que bac ad tkumbatiḍ lḥaǧa, ilaq ad teẓreḍ la source. Chaque jour, ad tgan une vidéo, la source de la maladie-agi d waki, la source de la maladie-agi d taki. Donc, on n'est pas au courant, la source-ines anga d-tekk. Donc, awufan lḥaǧa, lɣaci ad ḥadren iman-nsen. Akka k-yeqqar akka, ad ṭixren ulejma, ad ṭixren imeɣriwin, ad ṭixren les habitudes-nni qu'ils avaient avant. Et ad ttruḥun ad vaccinin dans toutes les communes, inchallah. Espérons akka afus deg ufus, inchallah, la maladie-agi, ur d-neqqar ara ad truḥ, mais quand même, ad nekkes. On a remarqué, depuis le confinement i nexdem, on a remarqué une petite accalmie, daɛen lefqa lɣaci. Nekkni nexdem-d le confinement à 15 heures, bac ad teẓreḍ lɣaci-nneɣ lefqa, pratiquement à 14 heures, 14 heures 30, kulci ɣer deg umecras. Donc, même lɣaci, ils adhèrent. Ils adhèrent, nekkni mačči d ddewla, c'est les représentants de la population. Nsawel-d, c'est-à-dire, instinctivement, lɣaci, ils ont répondu à l'appel, tanemmirt-nsen. Tanemmirt, tanemmirt, imam. Gma, tebɣiḍ ad d-tiniḍ akka tura, 14 heures, kulci ɣer. Nekkni amecras, le confinement, il est respecté à 200 % depuis. On est la première commune i d-yefkan le confinement volontaire, hein, parce que waki, nekkni mačči ak-qqar, mačči d ddewla. On n'est pas l'État. L'État txemmem-aneɣ-d, ak-teqqar ilaq ad temmtem, txemmem-d l'État le confinement entre 20 heures et 6 heures du matin. Nekkni ad nsemmeḥ i la population-nneɣ, malgré même ak-d-iniɣ aql-aneɣ di lawan anga ttiḥwiǧin aman, on a, neɣleq les fontaines-nneɣ, c'est-à-dire, pendant la période-agi, di 10 jours, mais xas akken lɣaci-nneɣ ur zeɛfen ara. Lɣaci-nneɣ, ils ont adhéré, et pourtant aman c'est important, mais la fontaine principale-nneɣ i d-ittawin aṭas n lɣaci, quand même neɣleq-itt, wallah, il y a aucune réclamation, rien du tout. Donc, c'est pour ça i d-qqareɣ, c'est très important. Inchallah, un peu partout, qqareɣ di la wilaya, ils vont suivre akk les confinements qui décrétés après par les PAPC en collaboration toujours avec les comités de village, parce que mačči weḥd-nneɣ. Donc, aṭas n ṣṣeḥḥa i les comités de village i d-ittaken afud, les associations, un peu partout, i d-ittmuddun afud, ttɛawanen-aneɣ sur le terrain. Donc, même ayen nniḍen, parce que nini i yellan akka yeqqar, soit imejjayen, neɣ les infirmiers, neɣ, vraiment, ad k-d-iniɣ, ils travaillent dans des situations catastrophiques. Yani, semmeḥ-iyi, mačči d ddewla kan elle est absente. Je ne sais pas, est-ce qu'on est dans le même monde akked-sen, neɣ dans le même état. Xaṭer, lukan ad s-iniɣ di tmurt n Leqbayel kan iḍer wannect-a, safeɣ tawwurt. Même au niveau d'Alger, di Constantine, di Oran, c'est le même, c'est la même chose. Ad tt-nejmeɛ pour autre chose, nekkni liḥala txerxer. Donc c'est pour ça, ad neqqar, c'est un État qui est déphasé. Qqareɣ-t-id si zik, c'est un État qui est déphasé par rapport à la réalité. Uma nekkni, il y a eu une accalmie pendant acḥal, pendant 3, 4 mois. Au lieu de profiter, ils vont restructurer les hôpitaux, ad d-awin le matériel, ad xedmen ayen xedmen. Wikad akka iruḥen ɣef yiman-nsen, ikad yili à la tête de l'État, qui je vais dissoudre les assemblées, l'APN et le Sénat, l'argent, je vais l'utiliser pour la construction des hôpitaux. Parce que le Sénat et l'APN, ils servent à rien du tout. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a gma Ɛumar, atan iwweḍ-id, ẓriɣ ma gma Farid i t-id-iceggɛen, akka Draɛ Lmizan, akka tura, ils n'ont plus d'oxygène. Voilà. Ẓriɣ ma gma Farid, ama tafayeg-id ar tlafus, bɣa t-id-yini. Yeɛni Lmehdi, effectivement, yiwen umeddakel-iw i t-ipartajin, Yesɛed Mewwas, Ɛumar, normalement tessneḍ-t, c'est un journaliste. Non, c'est un ami, non. Ah oui. Alors, d netta i d-yerran akka tura di Facebook, d ayen vraiment, d ayen yesseqraḥen aṭas, aṭas. tewweḍ tyerza s aḥdid. Ad k-qqareɣ, yeɛni, acu ara k-iniɣ, le mal izad, yettzidi. Il est profond, hein. Il est très profond. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ yiwen umedya nniḍen, Lmehdi, si, ur ẓriɣ ara xaṭer tura wagi, yeɛni, ça engage, ɣriɣ tura akkagi, llan sept générateurs, bon, il paraît que Rebrab yebɣa ad d-yawi sept générateurs et 4000 concentrateurs d'air i tmurt n Leqbayel, wissen ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, wagi nniɣ-t-id nekkini, ma yella atan nniɣ-t-id, neɣ ma ulac dagi ɣriɣ nekkini di Facebook. C'est les mêmes informations i nesɛa, monsieur Chérifi. Normalement, c'est confirmé. Ok. Ok. Eh ben, lḥaǧa lɛali. La, même si tesliḍ asali-agi? Sliɣ atan wi t-id-yennan, c'est un proche, normalement, c'est confirmé. Donc, des générateurs, des concentrateurs, ok? Voilà, surtout netta yebɣa ad yefk la priorité pour le moment pour les concentrateurs-agi. 4000, aṭas. Moi, monsieur, a xuya Lmehdi, aṭas i d-ixedmen les publications ɣef Rebrab. Nekkni Rebrab, on l'a vu dans certains, nekkini en tant que maire. Donc Rebrab, c'est pas un bonhomme yettzuxxun i d-iheddren acu ixeddem. C'est un bonhomme ixeddmen, ata l'association Asirem, yiwwas di Lkufa à la dernière minute. À la dernière minute i nceggeɛ, nruḥ ar ɣur-s, nceggeɛ monsieur, ki nceggeɛ monsieur Bentoumi ar dinna, par l'intermédiaire de quelqu'un. Il nous a donné une quantité mačči kan suffisante, ur mecras, i k-qqareɣ nruḥ à la dernière minute. Donc, d bab lxir, d lɛebd bla ma yettzuxxu f ayen ixeddem. Donc, ẓriɣ l'information-agi, donc quelques, balak azekka, neɣ azekka, il va se confirmer parce que netta yesɛa les moyens ad d-yessekcem le matériel-agi. D ayen yelhan, nessaram adabu-agi-nni ad s-yeǧǧ, yeɛni, ad s-yeldi iberdan, axaṭer iɣelq-iten, iḥemmel ad t-yeɣleq, ha? Ad fkeɣ asawaḍ, Asirem Umecres, axaṭer si tmurt, zdat tameqqrant, atan usawaḍ ɣur-wen. Acu ad d-tiniḍ? Dara kan deg wawal, akka d-nenna, lkul ɛṭikum ṣṣeḥḥa, aql-aɣ d atmaten lkul. Dagi les concentrateurs-agi, wulmen-aneɣ mliḥ. Tiya, bac ad tawiḍ yiwen ɣer l'hôpital, ma tsubiḍ deg ubrid. Mačči diri diri, lhan. Mais, bac ad tawiḍ yiwen, déjà dagi deg Umecras, nesɛa waḥed akka 50, waḥed akka 50 medden, c'est des asthmatiques. Bla wigad yesɛa maladie de cœur. Bac ad yaweḍ ɣer l'hôpital, xas tsubiḍ. Ma d lebɣi, nekkni wigad-agi, pour l'association, neɣ pour la population de Mecras, laqen-aneɣ mliḥ, xaṭer nekkni Mecras, c'est humide, tamurt n waman. Aṭas les maladies, yeɛni, i yella, surtout, akka ma, nekk akka yiwen n umdin agma lina, akka ma nekkni aql-aneɣ les asthmatiques i sin. Mačči les aérosols ara nleḥḥu. D'ailleurs, le confinement, ur tteffɣeɣ ara kra seg uxxam. Aql-i deg uxxam kan. Ula ayɣer ur nettxemmim ara i nekkni, surtout, ur nebɛid ara ɣef Buɣni mliḥ, aql-aɣ 5 kilomètres. Ayɣer ur nettxemmim ara ad nesɛu l'ambulance deg Mecras? Llan les pompiers di Buɣni, ɛla kulli ḥal. Lameɛna ma xelqen ad yili yiwen deg At Imɣur, neɣ ad yili yiwen deg Ḥesnawen, deg i ibeɛden ciṭṭaḥ fell-aneɣ, d village i ibeɛden, ad yeḥwiǧ lḥaǧa, ɣer mačči l'ambulance akka seg Mecras, c'est que c'est l'APC, c'est le centre, ad truḥ ad d-temmam amuḍin, ad truḥ, le temps ad yaweḍ ar dinna ar Buɣni, ad ṣṣubin, neɣ mi yelḥeq-d les pompiers seg Waḍiyen, ad t-awin. Aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, i neḥwaǧ. Wi leḥwayeǧ-agi mačči lmir weḥd-s i yezmer ad d-ixdem. Lmir, ɛṭih ṣṣeḥḥa, ad yettwali, 10 n wanect, jamais wasmi nruḥ ar ɣur-s, yerrifuzi-aneɣ-d. Wellah ar jamais wasmi i d aɣ-d-yerrifuzi. Toujours yeqqar-aneɣ-d anɛam. Mačči akken i l'association Asirem. Tanemmirt. Tanemmirt a Dda Ḥamid, tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥ. Ara gma-tneɣ Meṣṭafa Bentumi, ur d-yemmeslay ara aṭas, nezmer ad k-fkeɣ asawaḍ ar ɣur-k. Diɣen tiyetma s amawal taggara ara d-ifken tayet yelha, neɣ ma ulac, ad tt-nfak s gma-tneɣ Meṣṭafa. Atan a gma-tneɣ Meṣṭafa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Lmehdi, icbeḥ Rebbi, on a eu l'information, ayen nebɣa nesla-t, nesla-t. Awal taggara, s-iniɣ i wigad yemmuten ad ten-yerḥem Rebbi. Wigad ad ḥadren iman-nsen. Ɛṭit-ten ṣṣeḥḥa akk wigad ixeddcen di tmurt. Rebbi akid-wen, wagi d awal taggara. Ma kra teḥwaǧem ayen umi nezmer ad t-nexdem, aql-aɣ dagi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum lǧazi Rebbi s lxir, lxir akk d ameqqran i lkul. Rebbi yettmuqul s ulawen, mačči s udmawen. Subḥanu. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant, Mustafa Mellal, Larebɛa n At Yiraten, Solidarité, Larebɛa n At Yiraten di Kanada. Farid Chérifi, Solidarité Amecras daɣ di Kanada. Gma-tneɣ Mustafa Bentumi, Amecras Kanada daɣ tikit. Aselway n tɣiwant Umecras, gma-tneɣ Ɛumar Cbala. Gma-tneɣ Ḥamid Bentumi akked gma-tneɣ Ɛumar Bentumi. S tdukla Asirem Umecras. Ur ẓriɣ ara gma-tneɣ Farid ma yebɣa ad d-yini awal n taggara, d kečč ara iɣelqen tadwilt-agi. Ruḥ, ruḥ a gma Farid. Ba, tanemmirt tameqqrant, nekkini bɣiɣ kan ad d-fkeɣ yiwet tikti. A wi yufan akken xas nella di lɣerba, tiyita ad aɣ-tḥaz s lemdad neɣ s lqerb. Axaṭer tiyita ur tettḥaz ara, tiyita-agi ur d-telha ara kan d win meqqren neɣ d win meẓẓiyen neɣ d argaz neɣ d tameṭṭut, telha-d akk. C'est-à-dire, avirus-agi yegla akk s umeẓyan s umeqqran. C'est que ad greɣ tiɣri-inu anda yella uqbayli. Ma ur tezmireḍ ara ad tɛiwneḍ s ṛṛay, c'est-à-dire s tedrimt, s waṭas, efk-d cwiṭ. Ma ur tezmireḍ ara ad tɛiwneḍ cwiṭ, au moins, il faut partager l'information. I wakken lɣaci ad ẓren. Un partage de, enfin, de catégories ara iḍerrun un peu partout dans le monde, i wakken ad teqwu tedrimt. Ma llan yedrimen, effectivement, ad isehlen lecɣal i wigad yellan di tmurt. Ad iniɣ ad yerḥem Rebbi wigad yemmuten. Yeɛfu Rebbi. Ad iniɣ ad yesseḥlu Rebbi wigad ihelken. Ad ig Rebbi d ayen ara yeẓḍen tagmat gar irkelli. Moi, j'appelle plus à la coordination. Yella yiwen umeddakel-nneɣ dagi, yessen-it Lmehdi, d ṭṭbib dagi, il était même directeur de la santé au niveau de la wilaya de Tizi Ouzou. Wagi d docteur Yesli, ata dagi, yenna-k lukan ttafeɣ a Farid ad ruḥeɣ ɣer tmurt, iw ad ruḥeɣ ad xedmeɣ baṭel, ad d-fkeɣ tamussni-inu i watmaten-iw d tiyessetmatin-inu i yellan di tmurt. Jazakallah xir. Alors, irgazen am wigad-agi, je sais que llan di yal tamnaḍt di ddunit, imejjayen-nneɣ yellan di Fransa, yellan anda nniḍen, neḥwaǧ-iten a lukan s ṛṛay. Pour éviter l'anarchie, pour éviter les erreurs. Win yellan dagi, il a l'expérience canadienne, ad tt-id-yefk i watmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ i yellan di le corps médical di tmurt. Et puis, anda ttbeddilen medden tiktiwin, siwa ayen ilhan ara yili. A wen-iniɣ akken tellam di tmurt afud igerrzen. On est tellement reconnaissant, moi j'ai des larmes aux yeux parce que ma waliɣ irgazen i ken-icban, c'est tout i yellan ttqabalen le virus, ẓran belli ur ẓrin ma helken ur hliken ara, ur ẓrin ma t-id-awin tameddit i warraw-nsen ur t-id-ttawin ara, mais ils font le travail. Tin as-qqaren s teqbaylit, aql-i ddaw leqwaḍar-nwen, mennaɣ-awen afud igerrzen i yal yiwen, mennaɣ ccfa s lɛejlan i yal yiwen ihelken di tmurt. Tanemmirt ay atmaten, afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt tameqqrant, d imeslayen igerrzen, d imeslayen ẓidanen. Ur ẓriɣ ara ma yella wi yebɣan ad d-yini ameslay, atan ar ɣur-wen. Neɣ ma ur awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ruḥ a gma-tneɣ Ḥamid Ben Tumi. Dagi sɛiɣ-t-id. Yenna-yak s lkuruj s tfenṭazit. Ayen neṭṭef ddunit, wama ulawen d imuḍan. S lkuruj s tfenṭazit. Ayen neṭṭef ddunit, wama ulawen d imuḍan. Tanemmirt. Barakallahu fikum, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Lmehdi. Tanemmirt a Mehdi. Oxygène, oxygène pour tous et toutes. Wagi d le slogan-nneɣ i nlansi dagi di Kanada. بارك الله فيك. Oxygène pour tous et toutes. Ncallah, l'oxygène-agi ur ɣ-t-ttekksen ara, xas akka d wagi yellan deg ubeḥri, ncallah. Ncallah. Et voilà, donc c'est oxygène pour tous et pour toutes. Afus deg ufus, ncallah. U ncallah imuḍan-nneɣ ad ten-isellek akk Rebbi, ad uɣalen akk s ixxamen-nsen salmin ɣanmin, wid i ɣ-yeǧǧan ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. U tanemmirt i gma-tneɣ, ṣḥab Asirem, d imɣaren, c'est les aînés, c'est comme des parents à nous. Neǧǧa imawlan-nneɣ ruḥen ula d nitni, ad sen-yeɛfu Rebbi. Mais ça m'a fait plaisir de vous voir akkagi lawan-agi, aql-iken din atan d 10 n yiḍ, tettabaɛem akk akkagi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wellah, franchement, je suis très content. بارك الله فيكم. Ad ken-iṣer Rebbi, ncallah. Tanemmirt. Dda Ɛumar, bon courage. Aql-ik deg ubrid yelhan. Ad nemlil, ncallah, di lxir. Ncallah. Fi laman llah. Ur ẓriɣ ara, iḍelli waqil i ttmeslayeɣ d umeddakel n taddart-nneɣ, xaṭer nxeddem diɣen tiyita-agi collecte de fonds i taddart-nneɣ. Nekkini, yenna-yi-d acḥal ayagi nettawi-t d ameslay, lukan akkenni l'oxygène-agi deg ifassen-nsen i yella, zemren ad ɣ-t-kksen. Ayen akka ass-agi wwḍen kksen-aɣ l'oxygène. Kksen-aɣ kullec, même l'oxygène-agi-nni, atan sekkṛen tawwurt fell-as, wwḍen ar l'oxygène, c'est pas possible, c'est incroyable, c'est, hein. Hataya, tanemmirt-nwen tameqqrant, aḥuddu fell-awen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ɛumar Cibala, tanemmirt-inek, gma-tneɣ Mustafa Bentumi, gma-tneɣ Ḥamid Bentumi, Ɛumar Bentumi, Mustafa Mellal, Solidarité, Larebɛa n At Yiraten Kanada, Farid Cirifi, Solidarité Amecras Kanada, tanemmirt tameqqrant, aḥuddu fell-awen. Tayet, tayet, tayet. Wid yewwḍen leɛfu Rebbi ad fell-asen-yessuref, iɣsan-nsen di talwit. Tabɣest tameqqrant i twaculin irkelli, ameɛna mazal ilaq ad neddakel. Win izemren i kra ad t-yexdem, akken ad neffeɣ si dderz-agi-ni, si lqerḥ-agi-ni. Ur neẓri ara d acu-t uzekka, ameɛna ass-agi-ni ilaq ad neddakel, mačči azekka. Ma tebɣiḍ ad tefkeḍ tayet, ass-a, mačči azekka. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen. Ruḥ di talwit. Azul i tal i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin. Aql-aɣ srid si taddart.tv. Ass-agi-ni, ma nexdem tasgilt-agi-ni, xaṭer taswiɛt mačči d tin yelhan.